Nyob zoo yog cov nam txiv kwv tij neej tsa, peb ib tsoom phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tug txhua haiv Hmoob thoob lub qab ntuj no na. Hnub no kuv yuav saib sab tag nrho ib tsoom phooj ywg suav dlawg yom. Kuv xav txug tug dleb vwm tum na. Hnub no mas yog kuv phij xej, kuv tsis tau xav txug tsis yav tag lug. Hnub no kuv xav txug tug dleb vwm tum ua rau peb ib tsoom Hmoob pum pum huv YouTube los yog huv Facebook, pum huv npa nram online no ua rau peb Hmoob muaj ib txha muaj kev ntshai yom. Yog li ntawd hnub no kuv lug paj pham khom lab has tas yog raug dleb vwm tum lawm peb Hmoob yuav ua li caag no na. Yog li ntawd leej twg ho xom cai no los kuj noog pais na, los yog kuj ho paab kuv like hab, kuv like kuv tiv tam hab na. Es kuv has pes tsawg yaam tuaj los peb suav dlawg xwb li tau paub tau no. Nuav yog pas xab kas ua ntej thaum kuv tsis tau tuaj moog kawm pas li nyas thuam, thaum ntawd kuv tseem kawm pas li nyas tim xwb na. Ces peb tau pais ub hom tug tshuaj tiv thaiv dleb vwm no, support tiv thaiv rau dleb vwm kws cov kws raug dleb vwm tum xwb na yom na. Yog li ntawd kuv tau pum kag ob tug, peb cov Hmoob ib yam nkaus lug lawm cov kws dleb vwm tum xav cov tshuaj no poob kas tau lawm na. Tsis yog kuv lam has os, kuv yeej muab tus ceeg lug has os na. Xav kag rau ces tus dleb vwm tum ntag lauj, tus dleb no ces dleb vwm tum, dleb vwm tsheej dleb vwm tum. Moog tom tej kev ces nplawg hlau leg hos qub ncaug nrug zig xwb os, yeej tum tus ub tus no tum dleb tuaj thij li na. Ua rau tug Hmoob, ob tug Hmoob no xav tshuaj ua rau ob tug kuj tsis muaj teeb meem lawm. Yog li ntawd kuv pav meej meej rau peb ntxiv li no na, has tas cov tshuaj no yog ua li kuv has no yuav tiv thaiv tau 99 feem pua na. Lam caj koj ib tug tuab neeg raug dleb vwm tum lawm, koj xob ua sab qeeb na. Koj coj mus xav tshuaj kag nraag hu muam los yog clinic kws muaj xab nib tshuaj no mas hu ua Rabipur no na, Rabipur los tau no, Rabip no yog dleb vwm no na. Yog li ntawd koj coj mus tham thim, mus xav tshuaj nraag hu muam los yog nrhav qhov chaw twg muaj ces koj pais xav qhov ntawd. Vib thim xav tshuaj yog xav 0371428, 03371424 no, qhov no yog nub na. Nub thib 0, nub thib 3, nub thib 7, nub thib 14, nub thib 28. Nub thib 0 no ces kuv koj nkag sab tas yog nub dleb vwm tum na. Nub kag dleb vwm tum ntawd mas tsis dlhau 24 xuab moos na. Nub ntawd tsis pub dlhau 24 xuab moos mas koj yuav tau coj koj tus tuab neeg pais xav. Yog dleb tum koj tus tuab neeg ntawd dleb vwm hab tsis vwm los xij peem, yog tum to hab khawb to lawm koj yuav tsum tau mus xav tshuaj phwj poob kas. Muaj ib txha ces tas, o, kwv tij tuaj ob tug xwb ces tsum has lug los laj laj has lug no na. Tab sis peb xob xav li ntawd. Thaum tsis muaj teeb meem tuaj mas tsis muaj teeb meem, tab sis yog thaum muaj teeb meem tuaj, dleb vwm tum muaj teeb meem tuaj khu tsis tau na, kuv qha rau nej li ntawd. Muaj tuab vib thim kws pais xav tshuaj no ces poob kas tau xwb na. Yog li ntawd, yog kwv tij nkag sab na, kwv tij yuav tsum tas, o, ob tug koj tus tuab neeg lawm, pais wb coj pais xav tshuaj no phwj poob kas plaub ntug yuav tuaj rau yav tom ntej na. Thaum no plaub ntug tsis tuaj, tab sis yog dleb vwm tum lawm thaum ntawd muaj plaub ntug tuaj yuav tu sab na. Yog li ntawd, koj nkaug koob thib 0, koob thib 3, nub thib 7, koob nub thib 14, koob nub thib 28 ces tiv thaiv tau 100 feem pua. Tab sis kuv mam pav has tas yog dleb vwm tum yuav xav li caag, dleb vwm tsis tum yuav xav li caag no na. Ua ntej no yog tus dleb tsis vwm tum na, lam caj tus dleb tsis vwm tum kag koj tus tuab neeg lawm, txhob muab tus dleb ntawd ntaus, txhob muab tus dleb ntawd khi, txhob muab tus dleb ntawd tua, tsaam tuag lawm, tsaam pawv lawm na. Yog tas tus dleb tsis vwm tiv tam 10 nub rov rau tod, tus dleb tsis vwm tsis muaj teeb meem li caag no ces koj tsuas xav peb koob xwb. xum peb xyaa ces tsum, xav li nuav xwb ces tau lawm. Ho yog has tas tug dlev ntawd tiv tam tug dlev ntawd yeej vwm tag tag lawm, yeej tsuas tas ua li kws dlev vwm na yom, ces has tas dlev vwm nuav xwb ces peb Moob neej Moob tsaav sawv daws yeej qhaub cai mas yom. Vwm lawm no ces koj xav kuas tau koob thib nub 14 hab koob thib 28 es kuas khoob tsib koob na, xav le tiv thaiv tau. Koob thib xum peb xyaa no ces koob kws kab kiam lug moog taab xwb os, koob yuav taab yuav tua tug xiab dlev vwm yog koob thib plaub hab koob thib tsib kws nub 14 hab nub 28 na. Yog li ntawd pav meej meej li no rua peb cov Moob tsi has nyob txhua txhua thaj tsam kuas nkaag sab kuas no kuas paub li nuav, es kuas xob txhawj xeeb. Yog mej leej twg tau no kuv daim video nuav lawm, mej ua li nuav xwb ces tsi muaj teeb meem lawm na. Es qhov nuav tsi yog kuv lam has, kuv tau pais ua loom tau pais kawm qhov neb thaum kws kuv tsi tau tuaj, thaum nuav mas thaum kuv paub tug dlev vwm, tshuaj dlev vwm tum nuav kuv tsi tau tuaj, kuv tsi tau kawm pab li nyas thua, kuv tseem kawm pab li nyas tim xwb na. Ces qhov nuav qhov npaum hias qub xwb, kuv pav rau mej li nuav xwb yom. Ces nim no tom ntej no kuv tseem yuav has ntau qhov na, ho tiv tam, koj pes nyem, koj muab tiag tiag pes taum qhov tas tiv tam no xwb ces kuv tawm qhov tsi ces koj yeej pum tag nrho li mas. Tiv tam hab koj kuv laiv hab koj kuv tiv tam xwb ces koj yeej pum tag nrho. Kuv tawm txhua txhua dlaim ces koj yeej pum tawm, yeej qha rau koj paub li mas na. Ces koj tsi tau nrhav los tau li os, cia li qha ceeb tawm rau koj li xwb os, ces koj cia li pais saib tau li xwb os na. Ces yog li ntawd kuj ua tsaug ntau na, cov muaj kub phooj ywg suav dlawg kws tau saib tau pum kuv daim video nuav. Nyob zoo peb mam sib ntsib dlua daim tshab tom ntej nuav. Ua tsaug ntau.